kumwail MC, eri kitail pahn tapiadahr program en Kwongat. Welcoming remarks pahn kohsang Marlene Yamaguchi and Masaira Nephew. Good evening, ladies and gentlemen. Before I start my opening remark, I would like to thank the Heavenly Father for the breath of life He has given us. I would like to respectfully recognize all the pastors and leaders of the church for doing the special service, and for everyone who has gathered here this evening to show their condolences. I would like to take this moment to welcome all of you here today to celebrate in worship the life of our late Masairo Yamaguchi, who entered into eternal rest on Wednesday, April 26, 2017. He was my uncle, and I am honored to be standing here in front of you today as we remember him and reflect on his life. Please excuse me and allow me to continue my speech in my own language. Mwohn ei pahn patohwan doula nan ei tungoal sakaradahn koasoandi, a mwowe keipweni pahn kupwuren Samatail Koht pwehki esingek mour me ketikihong emenemen kitail. Wahu pahn kupwuren keidi kan koaros nan dake siluhwen sapwellimatail ieias pelien mwomwohdiso, tiahk oh government. Wahu tohrohr pahn kupwuren senior pastor oh tohndoadoahk en mwomwohdiso. Ongki pahpa kan, nohno kan, peneinei oh kompoakepahn Masairo Yamaguchi. Kaping lapalap ong koaros me iang ket de patohpene rahnwet pahn kupwuren Kauno pwe ren iang kawauwih kupwuren enilap oh kamwurla paliwaren Masairo Yamaguchi. Kumwail ketin kupwureie pwe I en kak weliandi mwohnsapw lepin Madolenihmw oh sapwellime peneinei oh wia tungoal koasoandi oh kaping pwehki kupwur limpoak kan me iang ketdo de patohdo pwe ren iang wia ahnapatail oh towehda komwurimwuren Masairo Yamaguchi. Rahnwet e wia rahn kempoake oh kaloloi ong kiht peneinei, pwe emen tohn peneinei patohdahsangehr peneinei ni paliwar. Rehn Kauno rahnwet e wia rahn tohrohr oh kupwur mwahu pwehki emen sapwellimen Kauno souset pwuralahngehr ni oaroahr en nanleng. Kumwail ketin kupwureie pwe se pahn wia aht kak koaros sen kak apwalih mwekid wet. Kalahngan en kumwail koaros. Maing ko, kitail ketin ehupene nan loulou wet pahn wilian kitail ieu sansal. Again, allow me to deliver this opening prayer in our native Pohnpei language. Let's pray. Oh Maing Koht Lapalap, Maing Koht Sarawi, kaping oh wahu en kohwong ie sang ni reken sapwellimahr kalahngan oh limpoak ong kiht sapwellimomwi kan pohn sampah pwukat. Se ehupene pahn kupwuromwi soutik wet, sen iang kawauwih sapwellimomwi koasoandien mour. Pein ihr, oh Maing Koht, I sapwellimaniki mour. Ansou en imwidi oh ansou en mweselsang pohn sampah wet, sang ni sapwellimomwi koasoandi oh sapwellimomwi kupwur. Now we're gonna sing the Pohnpei Gospel Song, Pwuken Koul, nempe 302. senior pastor oh iangahki kan. Kumwail pwurehng wia wadekohng kitail sang nan sapwellimatail pwuken kaweid me pahn patohsang nan pwuken Ecclesiastes, irelaud 7, iretikitik 1 lel 4. Oh iet me mahsanih: Adamwahu mwahusang lehmwail pweilaud kan, oh rahn me ke mehla mwahusang rahn me ke ipwidi. Kohla ni ihmwo me nsensuwed en mehla mie, mwahusang kohla ni kamadipweo. Komw momour kan pahn kin pein katamankin irail me mehla awiawih kitail koaros. Pahtau mwahusang kouruhr, mesomw pahn soaren pahtau, ahpw e pahn kalaudehla omw dehdehki. Aramas me kin medemedewe duwen nsenamwahu ansou koaros me pweipwei. Aramas kupwuramwail kin medemedewe duwen mehla. I men patohwan peki kitail koaros en ehupene nan Melkahka nempe 119, me oaralap mahsanih Koapworopwor. Melkahka 119. Kamehlele me re sapwellimaniki de tungoaleniki irail kamehlele me irail me iei serien Koht, me iei me pwung. Oh nan poadoapoad me mie ni duwen kitail souleng ah kin iang koasoakoasoia lel rahnwet, me nan ansou me irail serien Koht kan sapwellimaniki tungoaleniki seiloak en mahso, mie inou ieu me Kauno ketin sapwellimanikihong irail. E ketin sapwellimaniki inou wet me nan ar pahn seiloak sang nan Isip, re pahn tungoaleniki seiloak ieu me imwin ar seiloak iei sapwen inou. I kamehlele me kitail koaros mwahngih sapwen Kenan. Eri ni atail patohwan iang wiahla souleng, dene kitail pil pwurehng sapahrih ketiong nan seiloak. Kaselehlie maing ko. Hello, good evening, everyone. My name is Brent Frankie Yamaguchi, and I am the son of Masahiro Yamaguchi. Let me share with you who my father was. He is the son of Susumu Eldridge Yamaguchi and Ayako Allen Yamaguchi. He was born on April 27th and left this world on 26th of April 2017. He was the second son of Susumu and Ayako. His older brother's name is Patrick Yamaguchi. They call him Boya. And he also has three younger brothers, Maldrick Yamaguchi, they also call him Malamal, Patrick Yamaguchi, they call him Pepe, and Frederick Yamaguchi, they call him Wasi. My dad was a sailor. He loves fishing. That's what he do. And I have three sisters. And I am the oldest among my siblings. Marama Yamaguchi was the second oldest. Mariko Yamaguchi, the third oldest. And he adopted a child, a girl. Her name is Tracy Ann, and his wife is Aman. My dad recently died from a stroke. It was a very short time from diagnosis to his final breath, and not once through all the complications he suffered did he complain. He was a man who worked hard and always accepting how things were and enjoyed the moment. He taught me a lot about what matters and how to just be happy. It's never the right time to say goodbye. I will miss you, Dad, and I love you. Thank you all. Maing Samat Siohwa Koht kalahngan. Soutik kapai en rahnwet, iet kiht kan. Peneinei souleng wet pwehn pwurehng tungoalenki ansou mwahu, pwehn poaropohn wasa kiset, ansou kiset, pwehki kahrepe ieu me pein ih ketin kasalehdier. Maing Koht kalahngan, se peki sapwellime kapai, pein ih ren ketin pwarada pohn pokon sowet. Kaloale, nan ah tungoal peneinei tikitik, ah tungoal kapw. Kapwasang kiht pwukat, pwukat kiht me lapwada koaros me wia dihp ong kiht, en dehr kahluwa kiht rehn me patitiek. Ahneki kiht sang me suwed, mwein kita mwein, oh wia, oh wahu, oh kohla sohte. Imwisekla, kalahngan en kupwur koaros. Final viewing will start from the back. Please allow a few minutes for the family. Thank you. Kilang ong irail Sounkomour nin lohwo. Weirek laud me mihmi loale pwehki dipei kan. Iei duwen ei Sounkomour ah poakohng ie, ketikiong ie mwahu. Ahi alen komour. I pahn nantihong ei Kaun ei Sounkomour. Idawehn komwi pwoson oh mahsen kan. I pahn kairu pahn mwekid omwi mwahu. Ien iang komwi me ngehi sounpar. I pahn nantihong ei Kaun ei Sounkomour. Idawehn komwi pwoson oh mahsen kan. I pahn kairu pahn mwekid omwi mwahu. Ien iang komwi me ngehi sounpar. Kousoan nan. Iei duwen me I karongehier, duwen ahi sounpar, duwen ah ketikihdohng ie koapworopwor. Lokolongkier dipei koaros pwe ien iang kousoan nan. Ei.